Ni sa bula vinaka, au saka. Au via kidavaki keda saka tale tiko yani ki na dua na bogi ni rogo italanoa ena Mualevu Talanoa ena bogi vinaka nikua. Au kila ni da sa waraka tiko na noda vulagi ka da nanamaki tiko mai kina ena vica na macawa sa oti. Au kila ni sa via ova toka vakalailai na dua na vula na neirau nanamaki tiko mai na veitavaleni ni oqo. Vakabibi vei keda na lewe ni koro ena nodatou koro sa vinaka mai Mualevu, ni da rai sarava tiko ena retio yaloyalo. So vei keda da sa sara tu beka na Facebook Live se na YouTube. Sa i koya na nodratou mai vakairogorogo tiko ena nodratou cavuisausau tiko na timi ni Fijiana Drua ena Super W competition e Ositerelia. Au kila ni da sa nanamaki tiko mai kina me da na mai rogo talanoa mada vei dua na gone yalewa ni nodatou koro sa, gone yalewa tale ga ni Mualevu, ka liutaka tiko na matatimi oqo. Au kila ni kunekune vakayaloka ni dili o me dua na noda lewe ni koro me kavetanitaka na timi ni Viti, vakabibi sara ki na timi ni marama, ka kena isevu ni noda vanua. Ka da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na bogi nikua na noda vulagi o kavetani ni Fijian Drua, kau sa na biuti koya sara mada mai me da mai veikilai ena yakavi nikua. Sa toka oqori Bitila Tawake. Kila ni se sa oti tiko oqo e vica na macawa se ra marau tiko ga na lewe ni vanua ena kena rawati na icocovi ni Super W competition ena buturara ni qito e Ositerelia, e vei ira na kena timi lalai eso. E vinaka, au sa na sureta mada ga na noda vulagi me na vakamacalataki koya mada ga vakalekaleka ena bogi nikua. Io, o keirau na veiwekani na bogi nikua, so na gauna dau rogorogo vinaka cava me keirau vosa vakapalagi. Kena ibalebale na bogi nikua ni keirau na vosa vakapalagi, e kena ibalebale ga ni keirau vinakata tale ga me keirau veivuke vei ira beka na dau saga tiko me ra kila vosa vakapalagi. Na bogi nikua rawa ni dua na bogi vinaka ni noda rogo vosa vakapalagi vei keirau na veitavaleni ena bogi vinaka nikua ena veitokoni ni Mualevu Media Team. Vinaka vakalevu, kavetani, Mrs Bitila Tawake. Vakamacalataki mada vakalekaleka sara vei ira beka era sa qai raici iko vakadua se ra qai rogoca vakadua na domomu ena ivatavata oqo ni Mualevu Talanoa. Bula vinaka, na yacaqu o Bitila Sigani Tawake, au na gone ni Vakanawa, yavusa Senimoli, tokatoka Lomatirara, au na luve i Humphrey kei Serena Tawake. Vinaka vakalevu. Au kila ni vei keda na sa dau sarava tiko mai na qito, dou sa da raica tu na yaca na Tawake. Vei keda mada na lewe ni nodatou koro sa vinaka, da sa na kila sara tiko ga na isema ni veiwekani tiko ya ena vuvale, nodra na veiwekani, na matavuvale, na matacica Cakaudrove ya mai na Vakanawa. Ka tiko oqo na luve i Captain, vosoti au, Commodore Humphrey Tawake. Vinaka, Mrs Tawake, Miss Tawake, vosoti au. E levu beka, au kila ni tiko qori na nodaru taro, kedaru vakamuri tiko na nodaru veivosaki ena bogi nikua. E levu beka era na kurabui, e? Ena ka ko sa mai rawata ena qito. O bibi ena rakavi. Cava beka na vuna, you know, why, maybe I can ask in English, why rugby? You know, or why sports in general? There's so many things to do for a young lady, you know, but you've broken some barriers, and I just want to ask you that question. Why did you choose to pursue sports? So, I've been, sports is something I've always been passionate about when I was growing up. So, started in primary school, na gauna se tubu cake mai kina, I do, like, all the different types of sports I do take part in, from netball to hockey to swimming, cricket in primary school, eh. So, o ta, ko sa dau levu tu ga me cakava tu na ka, anything in primary school. So when it came to secondary school, he had given me the choice. You can only do either. Either you do netball or basketball. So I stick to just two sports in high school. And then, throughout high school, dua noqu friend keirau neighbor vata tiko, na yacana o Tania Kolonivale. O Tania gona, like, right now, Tania, she's part of the Black Ferns team, eh? So she inspired me to play rugby. So after high school, in my second year in university, I think I went to join a training session at Marist Club with my cousin from my mother's side, na koya tale ga noqu tavale, o Lemon Moce. She also had represented Fiji twice in the sevens, Fijiana Sevens. Yeah, and then she ended up, that club that we represented, that club represented Naitasiri for the Skipper Cup. So I ended up playing skipper and started as number 8. But sports, rugby was something I always wanted to do, 'cause it's something that we always watch every day, like, and I always wanted to try it out. So I made it a mission to try rugby, and then after I tried, after I played rugby, dua neitou qito, keitou scrimmage vata kei Suva. Au sa bau taleitaka sara ga, e kamikami sara ga na qito raka because it's very physical and, you know, having that power, that power on the field as a woman or as a young girl, it's just, it's something that, e kataki au sara, e, you know, that power in the field, it just gave it off, and I really loved rugby after that. Dina sara. That's good. Really, really interesting. Rogorogo vinaka, e? Rogorogo vinaka, ni sa tawaki na nomu vakamacalataka na kena taleitaki na qito rakavi, e? Au kila, e levu era dau qito rakavi, era rawa ni ra understand taka na nomu talanoataka tiko qori. Na your presence in the field and the power of representing something, you know, especially you, au kila ni dua na gauna ko scrum tiko, tabaka sara, sa yawa, sa yawa Fals. But yes, I can relate, and I'm sure your fathers and those who are from Mualevu who have had the opportunity to play rugby would understand and relate well to your story, eh? Let me just, o lesu ga vakalailai i muri. Na nomu vuli. Na veikoronivuli ko vuli mai kina. Primary, yaco kina secondary. O vanua cava beka, se koronivuli cava beka o vuli kina? Class 1 to 8, Veiato Primary, and from 3 to Form 7 at Yatsen Secondary. Yatsen Secondary. Na gauna kece ya, I think rugby for women or for girls was not even in the agenda. Eh? O kila ni sega tu ga ni dua na malokaci vei ira na yalewa, eh? But you had that passion to play rugby then, or it was like a far-fetched thing? It's something I have always, like, had at the back of my mind, but I never really tried it. Yeah, because na gauna ya sega ni levu sara na timi ni yalewa, eh? There wasn't much women's rugby team until, like, on my last year in high school, in 2018, or my first year uni. That's when I saw the Fijiana team, the 15s team. They had their Oceania qualifiers in the West. And that's when I saw Sirima Leweniqila's story, like, she was the captain for the team. Yes. And she's also cousins with one of my close cousins, Sala Leweniqila. Yes. So I sent a message to Sala and said, "Are you guys related or something?" And then she said, "Yes, we are very closely related." And that's when I joined the club, Sirima was also in the same club as I was. And we shared the role as number 8. And it's such a small world, eh? Knowing that. So Ima played a huge role too in leading the Fijiana Drua Girls. So she chaperoned me or helped me become the leader I am today. Right. Yeah. Vinaka, vinaka, Mister Kaki. Yes. Vakabula mada ga, au kila ni ra sarasara tiko mai na bogi nikua na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ena Mualevu Talanoa, e ka vaka kina na page ni Mualevu Media Team, na dau tolu tu ga ena YouTube, ena Creative Media, dau maroroi tiko na veitalanoa eso ena Mualevu Talanoa. Vakabula mada, vakabula mada, Mister Waka, vei ira na sarasara tiko mai na bogi nikua, au kila ni era so sa beka na itokani, era sarasara tiko qo, so beka era na qai sarasara mai muri. Dua mada na vakabula vei ira, o ira na sarasara tiko mai na koro, e? Vei ira na cousins, na nei, na momo, na tata, na tua, na nau, e? Vinaka. Dua mada na vakabula. Bula kece, vinaka vakalevu na sarasara tiko. Vinaka, vinaka vei Mister Wake. Before rugby. Before rugby, na ni cavuti na bitila, na bitila tawake se au kila ni tiko tale ga o noqu kabani. E dua na qito drau a qitora tiko mai liu, drau sa daro tiko kina na sigileti vulavula loaloa ni matanitu o Viti. Kila levu tale beka ga ra sega ni kila tiko na yasana oya. Ni se bera ni qai mai rakavi, e dua na qito sa dau vakaitavi ko ni tukuna tiko ya ni a digidigi kina o turaga na mai tubutubu turaga, mo lewa se qito basketball se netball. Na qito cava beka? Sega ni talanoa toka vakalailai, ni talanoa ni qito ya, e? Basketball. Basketball, right. I Rewa ga dau kilai levu tiko kina na basketball, e? Right. So, dua sara ni tu neighbor, dau vei o ratou na camp, so o ratou vaqara tiko so na yalewa me ra lai qito basketball, qai lai join taki, keitou qai lai join taki kina o yau kei Mereani, ia se keirau ga kei Mereani. Kalesi ko se netball tiko ga. But then I forced Kalesi to play basketball in high school when she first came in. Baleta ni sega tu ira ni tu yalewa balavu, e? Qori. So when I forced her to play basketball, and then that same year, there was a under 18, me dua na timi ni under 18, towards the end of the year for the Oceania FIBA basketball, e? Host taki tale ga o Viti. So from netball, ko sa mai switch sara na basketball. So we ended up being picked for the team, and then we represented Fiji for the under 18 held here in Suva. But then Kalesi beat me. She went to the South Pacific Games, and I got, because we were fighting for the same position. Oi. Yeah. Io, de keda na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, de daumaka me na vakamacalataka mada na nona vuvale kei ratou na veitacini o noda vulagi, e, ni da rogo tiko na Kalesi, o mada rogo Kalesi cava beka qo. Mereani, Mereani cava qo. Rawa ni macalataka mada ga vakalailai, Miss Tawake, se na yaca ya tiko vakacava na veiwekani, o noda veitacini se cava beka. O, keitou le lima veitacini, o qase taudua o Mereani, o Mereani Lydia Tawake, sa qai au, sa qai Kalesi, Ro Kalesi Esther Tawake, sa qai Jemima, and then Dibose, Adi Bose. Adi Bose Lailai. Vei keda na vakarorogo tiko mai, ia ratou veitacini. O ratou gone yalewa kecekece sara ga. E, qase duadua o Mereani, kevaka ni na vakarorogo tiko mai, o Mereani na yaca ni Nalevu Mereani Dribalavu, mai Vatuwaqa. Mai vei keda na veikilai, kilai Nalevu, nona yaca, na nodrau ulumatua, o Momo Biu vata kei Nei Sereana. Sa qai tarava o Bitila Tawake, yaca ni na Bitila, nona lewe ni vale o Motuvou mai Namoce tu. Sa qai o Ro Kalesi, sa qai o koya au namaka tiko ni na dua tale ga na gauna na kapiteni ni Fijiana, sa i koya o Tima Leti. O se tiko qo. Tima. Tima. Tukuna sara vei Tima, au kila tiko ni dua na siga ko na kavetaka na timi ni Fijiana. Io, sa qai o Dibose Lailai. E, vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai na koro, au kila ni kemuni sa nanamaki tiko mai ena talanoa oqo. Miss Tawake, au kila ni noqu inbox sa dau sisinai vei ira na dau vakataroga mai. Ei, na drau na qai veitalanoa na gauna cava, na qai lavo na gauna cava o skipper. Au tukuna, raica, eda na cakacaka tiko ena gauna sa lewa na Kalou me keirau na qai veitalanoa kina. E vinaka na bogi nikua, sa keirau veitalanoa rawa, sa rawa ni da mai veirogoci domo ena matanavotu vata kei na noda kapiteni ni Fijiana. Eda daumaka me dua mada na cegu lekaleka ena bogi nikua, da sarava mada na veisureti ni nodratou na lewe ni lotu ni Kavitu ni Lesu Vakarua mai na soli ni nodratou olo ena ika30 ni vula ko June, ia ena vula sara ga eda sa lako curuma yani oqo. Vinaka, au tiko na noda. Dua ga ka au via vakaraitaka me baleta tiko ga na neitou hall. Mai na 2016 me yacova mai nikua. Sa oti e ono na yabaki o na koto tu a neitou hall. Keitou sa vakavinakataki na neitou valenilotu, sa vinaka. Vakavinakataki na valeitalatala, sa vinaka. Sa qai vo tiko ga neitou hall. Keitou sa gagadre, keitou gadreva vakalevu nomuni veivuke a noda. Ni tu na vanua ni cakacaka, tu mai palagi. Se rawa ni dodoliga mai. E tarai cake tale kina neitou hall. Neitou hall dau vakayagataki vakalevu na lotu vata. Ka vakabibi vei ira na gone era dau laki lotu kina na Sabbath school. Na gauna yai, Ko ira gone sa ra lotu tu ga na Sabbath school i Vatuniloa, Tawalagi, era sa suasua. Ka sa gadrevi vakalevu na nomuni veivuke, nomuni vukei keimami mai. Era ni me vakatotolo a kena tale tu hall. Ke mani rawa na yabaki ai sa vinaka sara. Soli na ka 30 ni Jiune. Ena vakayacori tiko kina, sa sureti vei kemuni a noda. Era ni dodoliga ni veivuke mai. Keitou ni ga dravudravua, ni galala sara. Ka keitou gadreva kina nomuni veivuke. Keitou sa vakanuinui, sa vakabauta ni na vukei keitou mai ena vuku ni neitou gagadre kei na kerekere. Sa vakasa kina na kena levu. Ia sa vinaka, da rogoca tiko kina na nodratou veisureti na lewe ni koro, lewe ni lotu ni Kavitu, ni lesu vakarua mai ena nodratou koro sa Mualevu, ena vuku ni kena sagai me tarai cake na nodratou olo ni nodra vuli na isolisoli se na vanua dau qaravi kina, so na gauna na lotu cokovata, me vaka ni sa cauraka tiko ya na duru ni lotu Waqavuloqo mai Mualevu. Sa vinaka vakalevu vei keda na vei hub sa tiko yani na veisureti. Vakavinavinaka levu ena vuku ni dodoliga sa gole tiko yani vei iratou na lewe ni komiti. Ka kevaka o iko dua na vanua vakarorogo tiko mai kina, o vinakata mo na dodoliga, de daumaka mo qai veitaratara yani vata kei iratou na kena komiti, kevaka e dredre ni qai veitaratara mai kei na Mualevu Media Team ya vei au, ka na rawa ni na qai semai tiko yani kei na vanua cava mo na soli kina. I Australia sa kumuni tiko na soli, turaga dauniyau Raculi Keteca sa sokomuni tiko na soli ni olo ni lotu ni Kavitu ena akaude ka sa tiko na kena itukutuku matailalai ena vata na drau ni veva ni veitalanoa ni Mualevu Australian Hub. E sa vinaka, sa tiko tale qo na noda vulagi, Bitila Tawake, ka sa na toso tiko yani na neirau veitatarauqi ena bogi nikua. Vinaka vakalevu vei keda na sa qai sema tiko mai, sa vakabula tiko yani na Mualevu Talanoa ena bogi vinaka nikua. Miss Tawake, qito rakavi, o ni tukuna tiko mai ni tasiri. Oti ya, o sa toso sara mai ki na timi ni Viti. Rawa ni talanoataka mada vakalekaleka na, e cava, e dua na veidigitaki e yaco i loma ya, se dua beka na trials e a caka, se sa dua sara ga na kaukauwa sara ga na nomu qito, sa sega tale ni qai rawa ni levei iko o Coach Sendru Seruvakula. E mute beka nomu mic, skipper. Dua na Siga Tabu au tiko i vale na kena yakavi. O ta receive-taka mai dua na qiri. Ko sa talanoataka tiko, io, ko vuli tiko i university. Sa lako sara tiko na talanoa. Sa oti na qiri, sa kacivi au mai o ta. Bitila, sa tukuni mai qo mo lai keba ni FIFA, na vanua ni soka, caka tiko kena keba ni, au nanuma sa lai join-taka na timi ni soka. Au sa vaka, ha? Lai soka tu vata? Se bera ni oti vata na talanoa. Mo lai keba na extended squad ni Fijiana Drua. O, sega ni tukuna rawa sara ga, na kubara ni siga ya. Okay, but because the following, that same weekend, au a taubale tiko qo vata kei Kalesi, au qai tukuna vaqo vei Kalesi. Isa Kalesi, dua mada na siga, au via tovolea mada ga, mo boina mada ga na extended squad, se squad mada ga ni Fijiana, 15s. Oti ya ko qai vaqo sara mai, claim it, receive it in Jesus' name. Okay, claim it, receive it in Jesus' name. Kila ga o Kalesi. Yeah. Oti ya na kena Siga Tabu ya. Because I saw one of the girls waiting at the bus stop to go and train, eh? She was also a Fijiana. She was in the extended squad. Oti ya sa tukuna sara vei au o Kalesi ya, sa qai claim it, receive it in Jesus' name. Ko na kena Siga Tabu gona ya, sa qiri gona, sa lako mai na qiri mai vei dua vei iratou na coaches, sa tukuna mo lai keba ni na macawa. From, it's a 1 week camp, eh, Monday to Friday. E suka sara na Vakaraubuka. That camp was the hardest. Hardest thing you've ever tried in your life. Yeah, the biggest mountain I ever gone through in my life. Because na, mo solia nomu talevoni, it's very strict, eh? Solia nomu talevoni, train twice a day, in the morning, and there's a 10 a.m. session, and then there's afternoon. So, au mada ga lako tani a unfit tu. Ooh, tamani tereni. Sinaka. Ia, mai na timi ni Tasiria. E, me skip, e? Straight from, yeah, straight from the, that was in January. End of January. That was the second camp of the year. So going into that camp, most of the girls had been training almost like 2 years, preparing for World Cup. So I, like, I was fresh off Skipper. That was my first time to play rugby provincial, and then going into that environment was like another level higher than what we played in the Skipper. Sa toso cake na level ni tereni, na nomu diet, na ka iko cakava, e. It had to be all team related, e. Team culture, a lot of new things that we had to learn, and interact with the other girls so you know their weaknesses and their strengths, e. So after that, after being invited to camp with the girls, I never, so I stayed both feet. I grabbed it with both hands, that opportunity. I think sara ga ni let it slip out of my hand, e? Because that was the only chance I'd get into the squad and no other way. Because I was in a very, like, I know my dad's a very high rank person, but I didn't want to go through that. I had to go through the proper channel, e? So I had to work hard for a position in that squad, and then we ended up getting picked for the Fijiana Drua. But the main aim for that, the whole training was for preparations to World Cup. So that year in 20, I think 20, this is 2022, 2021. Right. That year was supposed to be World Cup year, but it got postponed because of COVID. So it was a blessing in disguise for everyone to prepare, because they had just chosen the coaching panel the following year in 2019, in 2020, and then they had to prepare that one year. It wasn't enough to prepare the team, e? So as the coach said, that COVID year was a blessing in disguise, and this Super W2, it was a good, like a good competition going, you know, good platform going into World Cup and Oceania. So, you know, this Super W was something that we didn't expect, but because it was only 4 weeks, 4 weeks, and we just got the notice that we were going into Super W. Yeah, because it wasn't confirmed. It wasn't confirmed. Vaka e ratou na tagane, they were mentioned, each of the players, and one by one, all the that were chosen from here and overseas, e. Keitou sega ni vaya, we were just, like, short noticed, and then we just left. Got into camp a week, chosen the team, and then we had to fly out the next, on Feb. Vinaka. Vinaka vakalevu. Toro na talanoa ya. Au kila ni baleta ni keimami, au kila ni levu vei keda sa sara tiko qo. Keimami qai sarava tiko ga na itaba. E, na itaba ni page ni Fiji Rugby, ko na nomudou lai drali tu a Sope ya mai Togalevu. E, kei na hike na cross country, e? Au kila ni keitou mada na ilala tavalemu, oti ga keitou sa vaqara tiko na kemu itaba. I vei na vanua qo e sa kana sa tu kina o nodatou files qo. So, all those, World Cup, e? Io. E le dau le vica kece na squad. Because Super W was a question mark. It wasn't confirmed yet, e? Yeah, because the funding and stuff wasn't really confirmed. Vinaka, marama kapitani. E a bau tu na nomu kila ni tukuni tiko qori ni gagadre. Ni gagadre mo ni lai extended squad. Oti ya ni a sa lai yacova na extended squad. Daru na vakavinavinaka kina vei kabani Rokalisi na taka. Right? E au mada ga au vakasamataka tiko, e na rairai dua na gauna tale ga mo na tukuni vei koya me claim taka. E se leqa tiko na me dau lai partner vata kei coach vua na locks ni Fijiana, sa na rairai nona madigi. E vinaka kabani Rokalisi ke vakarorogo tiko mai. Au vakavinavinaka vakalevu vei noda vulagi. Vei keda na sarasara tiko mai, au kila ni da na vakavinavinaka ni dua na noda gone yalewa e kauta na yaca ni koro kei na dua tale na buturara ni qito ena yasai Australia ka sarava vuravura na nodratou rawa ka na gone yalewa ni Fijiana Drua ena Super W competition. Sa biu o Viti, sa gole na igolegole, sa digitaki na squad ni sa gole. Nomu qai gole tiko mai Australia. Oti na imatai ni qito, oti e vica na qito ya. Na cava na iduidui ni, o kaya ni duidui na draki kei na ka ko ya. Vakacava na iduidui ni qito mai Viti kei na qito sa qai mai sotava vata kei ira na yago vulavula, ka veicurumaki vata kei ira na yago loaloa. Cava beka e dua na duidui levu sara o vakila? Na qito e Viti, the level of rugby in Fiji e se yawa sara ga na qito ni skipper. And the standard in Australia is way different. Like, they play really smart. It's not about physicality, it's about mental, how you use your mind in the field, eh? So, i Viti na qito vata kei ira na qito tiko, sa qito ga ni veivakamavoataki, eh? So, ke. Vasa kaukaua. Io, vasa kaukaua ga, kaukaua mai, kaukaua yani, i Viti. Sa sega sara ga ni dua na ka. So, most of the girls that went to Super, most of them were not experienced, as for myself as well. My first ever rugby competition was skipper. So going into that level, we had to prepare for the worst, like, expect the unexpected, eh? Yes. So keitou sa tereni, like, dau tukuna vaqo neitou coach, iko na marama ni Viti, but iko na terenitaki vaka na tagane. Iko mo biuta levu nomu bula vakayalewa, biuta, put it aside and train like a man. Io. Heart of a lion, me laurai sara ga i rara, dau tukuni vei keitou ya. So keitou dau tereni vaqo, sa sega toka ga na ulubale. Iko via qito rakavi, iko sa mai lako sara ga, qo sara ga na kena highest level you've ever played. So that level was, it's something that it was a big learning curve for all of us, eh? Io, vinaka vei keda na sarasara tiko mai. Na taleitaka sara tiko na vakarorogo talanoa. O kila ni, marama kavetani, ena so beka na via taro. Kevaka o via taro, se dua beka nomu vakavinavinaka, volavola ena live comment, e ra. Na rawa ni keirau na qai vakawilika tu yani, ka na rawa ni qai reply tu yani kina na Mualevu Talanoa se noda vulagi ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko vua. Na veitalanoa oqo sa da lako curuma tu na kena imama ena vuku ni gauna. Da vakavinavinaka ena vuku ni nona gauna e solia. Kila ni marama osooso sara, marama kavetani, ena vuku ni vanua e vakalakova, na veisureti, na engagement, ena vuku ni ka ratou sa rawata mai ena nodratou cabe sausau. Au vinakata meu na tarogi koya ga ena vuku ni na nomudou vakavakarau tiko Australia. Au kila ni na discipline, au kila ni ke dua, vei keimami mada na tiko e tuba, keimami na rawa ni vakila na nomudou vakarautaki, e sa bau dau vakarautaki sara ga vakamaqosa. Me vaka ni tukuna tiko mai na dua na nomu malanivosa mai liu, na talevoni e maroroi, na kemudou kakana e yadravi. A cava beka so na, au kila ni ko na sega ni vinaka, sega ni vinakata mo na wasea kece. A cava beka so na ka lalai vaka oya e vakarautaka vei kemudou o nomudou daunivakavulici, Mr Sendrusi Rovakula, ka vukea na nomudou bula vakaivakarau, e nomudou vakavakarau tiko kei na veiqito ena veimacawa. Dua na ka ko dau vakabibitaka vakalevu na team culture, e? Na, it's like discipline. Na bula vakayalewa me biu tani. Na kila ga keimami na yalewa, keimami dau kauta na leva, na veicudruvi, like, holding grudges. So we had to put it all aside and just, like, rakavi. Bulataka na bula vakarakavi, e? Na keitou me bulataka veisiga. So we had to put all those things aside and just focus on the main goal, winning Super W. So ira kece na ka ya, ko ira na ka lailai, and all the little things, the discipline, na gunu, na kana tavako, e vagonetaki ga, everything has a time. So we only had, like, only our cheat days were only on the weekend. Oti ga tekivu tale na new week, tabu tale. So it was really, me kila ga keda na kai Viti, keda dau vagonetaka ga keda na ka, io. Me tovolea keda, lai ta lako i Australia, tadola na matada, lai raica na gunu sega ni vinaka, e. So adapting into that environment for 3 months was really, the first month was really hard, e, for everyone. So the girls had to, au sa tukuna tiko vei iratou, e, sacrifice taka ga qo baleta na ka vinaka na qai lako mai kina, ko sa qai rawa kina qo na wini. But then everyone, like, this Super W is just a step up, but then the bigger picture is World Cup, e? So that 3 months was a big learning curve for all of us, because that's what we're gonna do in World Cup, but not in 3 months, in just a month, playing teams, like, week after week, e? So that preparation was really good. And also we learned a lot from each other as players and management. Na veimaliwai vaki keitou ga, e, keda kila kina nodra, their own different stories, like, something that we never knew, keda lai vulica, e, vei ira na gone yalewa. Dina sara. Vinaka vakalevu, marama kapitani. Se bera ga ni dou na ladeva yani na dua tale na cegu lekaleka, me dou qai vakaoti yani drau italanoa ena last segment ena bogi nikua. Au kila ni o mada, au raici iko tiko qo ena loma ni nomu vakarau tiko mai. Dua na ka na kena vosataki beka vavalagi na tone vinaka ni yagomu, na conditioning, lutu vinaka sara ga, fiti vinaka, rairai bulabula. Noqu rai tiko yani qo, noqu tale tiko ni vosa tiko na gone yalewa yabaki 16. Ia. Marama kapitani, vakacava na vakarautaki ni kakana? Au kila ni sa tukuni tiko qori na vakarautaki ni vakanananu, na tereni. Vakacava na kena qaravi na kemuni kakana? Na kakana, there's a variety. When we went there, the kakana e levu tu. Iko ga, vakatau ga vei iko, iko na kana vakalevu, o ratou na biuta ga mai tuba. Na gone ni tereni. Gone ni tereni. So, ke iko sa kana vakalevu, iko ga mo taura tiko nomu kana. Right. Kana. Io. So, o ratou na tukuna, you put it in, we put it out. Right. Yeah. Kana tiko, nanuma tiko. Io. Kana tiko, nanuma tiko, gunu tiko, nanuma tiko. Ena voqa ni vosa ya. Kana tiko, nanuma tiko, gunu tiko, nanuma tiko. Meda domo na cegu lekaleka, da sarava deni na iyaloyalo oqo ni vakabibi ena kena laukana tiko na kakana bulabula ka dau veitokoni kina na Samantha Whippy's Healthy Food Kitchen. Ia oqo, meda sarava deni na avocado vata kei na pawpaw salad, ka ra na veivuke vei keda na dau vinakata na kana kakana bulabula ena bogi vinaka ni Mualevu Talanoa ena bogi nikua. Hi everyone, in today's recipe we'll be showing you a simple avocado and pawpaw salad. So here's what you need for the salad. One ripe pawpaw, peeled and sliced. One ripe avocado sliced into pieces. Watercress, handful of bean sprout, coriander. Add all of this in a large bowl and set aside while we prepare the dressing. For the dressing, in a jar add 3 tablespoons of lemon juice, 3 tablespoons of vegetable oil of your choice, 1 clove of crushed garlic, pinch of cayenne pepper and salt to taste. Once you have all the ingredients in the jar, seal the lid tightly and give it a good shake until it's well combined. You pour your dressing over the salad just before serving and enjoy. Totoka oya, se vakaevei? Avocado se pea, oti ya me qai rau veicurumaki toka yani vata kei na karisi. Qai mai musumusu vinaka tani kina na leweti, se weleti, se maoli, ena vakatau na vanua vakaitikotiko kina, na kena kaikai vei iko. Oti ya qai mai tukituki na moli, vosoti ya na garlic, qai loma tani kena moli. Dua na kakana usi. O kila kevaka o na kania vakalevu na kakana ya, ena rawa ni vukei iko tale ga me na dua na gauna ko dara kina na sigileti ni Fijiana Drua. Me vaka na marama kavetani da sa veirogoci domo tiko ena bogi vinaka nikua. Na nomu sa digitaki mo kavetani ni Fijiana Drua. Miss Tawake, cava e yacovi iko ena gauna ya? Me vaka niu tukuna tiko, iko na vakanananu tiko mada ga mo lai extended squad. Oti ya sa yaco mai na gauna mo sa kacivi iko mai, se cava beka na process, se hint-taki vei iko, se dau tukuna vei iko, se dau bosei, se qai kacivaki. Au kila ni levu beka era na via rogoca na tiki ni talanoa ya. E mute tiko nomu mic. Au a sa digitaki kina mo Fijiana Drua captain. Au sega ni nanuma, sega ni tadra ni au na kavetani. Baleta na gauna keitou sa trial game vata kina kei Reds. O yau a vice captain taki ga na timi. Me captain taki tale na lailai, ko na lailai ya ko qai mavoa. So, qai ka sa mavoa, so she set aside. And then, sa tukuna vei au, on the game day, sa tukuna vei au ni sa na kavitakitaka na timi, meu kavitakitaka na timi mo ni try na game ya. Sa vuka tu na yaloqu, au sa sega ni kila cava meu cakava, but o yau mada ga vakai au, sa na tu mada ga meu lai qito. Qo sa qai added pressure tu vei au. Au sa overthink, going places here, left, right, and center. So I'm like, okay, keep it together. And then na ka ga dau lako mai noqu vakasama, what would my father say to me? What would my father say to me, or what would my sister say to me, or my mother? Like, like a motivational speech or something. E qai sega tu noqu talevoni, maroroi, sa soli tu noqu talevoni, sa qai, okay. If this is your will and your way, Jesus, au sa vaqo, okay, I'll claim this, and I'll be also, okay, sa claim taka and receive it with the Fijiana extended squad. Au sa claim taka, receive taka tale ga na role qo, and grab it with whole hand, with both hands, wholeheartedly. So keitou sa oti mai na qito ya, sa oti keitou winitaka na trial game vata kei Reds. And then the following week, sa lako sara mai vei au coach, ka sa tukuna vaqo, "Hey, Beats, iko sa voro, you guys did well last week, iko sa na captain taka na timi qo for the season." Au sa raica vaqo vei koya, au sa vaqo, "What? Why?" Au sa vaqo, "No, just give it back to Ima. She'll do okay with it. Just, oh, give it back to the captain who's supposed to captain the team from the trial game." Au just sa raica, au sa lost, eh? Yes. Yeah, because I never thought that I would, like, be able to lead a team, people who are way older than me and more experienced than me, to lead that team in its first ever competition, eh? So a lot of things are running in my mind, like, oh, dua na tamata dau overthink, eh? Yes. Dua na ka dau soli mai vaqo, au na overthink taka na kena vinaka, kena ca, eh? Like, weigh the good and the bad. So au sa vaqo, okay, fine. Au sa cakava mada ga qo, baleta kalougata o Ima koya e veiwekani vata kei noqu cousin o Sara. So I'm doing both of them a favor. So Ima also helped out. She told me the things to do, like, what to say and things to, like, na ka mo tukuna, like, how to earn the girls' respect and everyone, eh? Especially always being the, me always close to coach, getting his opinion on everything about the team, and back and forth, like, tarogi au na ka lailai kece ni timi, ko dau tarogi au, e kila mada ga, au sega ni dau veiselekava vata kei dua, e. Ke wili muritaki, dau tukuni tu ni tou timi, ke na wili muritaki na selekava, e. Yes. Kila sara, levu na ka tale keitou dau, but there's some, 'cause every girl in the team, they have their own story. Not all of them were brought up as how I was brought up. Some of them were brought up in worse, like, more, e vakaloloma ni ko rogoca nodra own stories, eh? Some of them, they were single parents. Some of them don't even have any parents. Some of them, they relied on rugby as a salary to feed their family. So it was an honor to take the leadership role and lead the girls, and being first year in the Super W, and dua na ka levu tale ga i Viti, eh? Setting, this win set a standard in Fiji for all the women. And look at the, I mean, right now, if you look at it, na participation ni ira na gone lailai kei ira na yalewa, eh? It's increased ever since we won, or ever since we started playing. It really motivated them and inspired them to play rugby as well. Na vale, rogorogo vinaka. Rogorogo vinaka, ya vei keda na dau vakarorogo tiko mai na background story ni veidigitaki koya ya. Vinaka, rogorogo vinaka. Marama kapitani, au kila ni na sega ni rawarawa vei iko, me vaka ni so ra tiko ya, ra, au raica tiko ni tiko au sautu, era qo ka ra sa ra qito mai valagi. Levu na overseas based players. But how did you earn their respect? How did you earn the team? How did you control or earn the respect of the change room? Era dau tukuni era na dau qito, eh? In the first few weeks, it was hard. Vei iratou na yalewa, eh, me earn-taka noqu respect, era sa tukuna toka mai, oh, sa soli ga vei koya na, that na captaincy baleta nona ta chairman. And au dau curu vaka, au dau sese vaka sara ga vei ira dau tukuna vei ira na tamata, but ni, I just got this role because I got it from my father. So the only way I had to show it to them was just leading from the front and just shutting everyone's mouth, like, so, like, doing the little things right, e. Tekivu sara ga mai beka na ka lailai, na ka iko cakava, na ka iko tukuna, e. So I had to be careful of what I said to the girls. Like, this leadership role also taught me how to be patient, because au dau na tamata impatient sara, e. Levu na ka vuli tale ga mai when having this captaincy role. For me, ke kemudou kila i vale, au dau na tamata dau sese vaka sara ga. And dua tale ga na advantage tiko na, but au domo lailai levu. So, leading on the field with that loud voice was also a major advantage for the girls. So if you watch the games, so if you could hear me shout, like, from one corner to another, tukuna tiko vei ira me falls and dua na ka vaya. Io. Vinaka. Rogorogo vinaka. Au kila ni dua na ka tale ga na ka au dau sarava tiko na nomudou qito, dua na ka au sa qai vakasamataka, ni rau na tavalemu ga rua, o Joni kei Navi, rau qito tale tiko ga. E levu tale ga na ka ra qito tiko. Au sa dau qai dau screen record taka tiko na nomudou tackle. Au sa qai dau tukuna tiko vei rau, raica na tackle me vaya. Me vaya na tackle. Ke sa rawata o Falls, kena ibalebale na nomu tackle tale me dominant vaya. Io, vinaka vakalevu, au kila ni kemudou sa sara tiko yani. We are proud and we know that you have earned the badge of captaincy, and the processes you have to go through, earning the team's respect, and eventually you earn everyone's respect by lifting that trophy. Au kila, sa na yaco sara ni vo na gauna dou sa qaqa kina. Sa lako tiko mai na wini, sa wini tiko mai, e? What was it like towards the end, all the games, the build up, me yacova ni dou sa lai winitaka na icocovi ya, e? Na gauna keitou sa vuki wini tiko mai kina, dau vuki vosa tu ga vei keitou na coach, like, don't get big headed on what you see on social media. Yeah, it's just something on social media. So, ya gona dau soli kina neitou talevoni, but me keitou kua ni get big headed about a win, e. Winning, win after win, e. So, keitou na, the girls had to keep their heads straight on winning the competition. So, it wasn't easy. Baleta ni, kila, keda na kai Viti, keda sa dau vuki wini tiko ga, keda sa dau rere na tabana, kila. Levu na ka, dau levu na vukivuki vaqo vaya. So, dua tale na job levu mada ga ya, me tukuna vei ira, me kua ni cere na tabana, me ra tiko e ra, e? Come back to earth, come back to earth. Yeah. So every week it was a start again from back to square one, and then build up again, and then start again, back to square one again. Rogorogo vinaka. Sa qaqa ena Super W. Sa laveti na icocovi ya, au kila ni dua vei ira na, io, na nomu pre-match interview, e? Pre-match interview ko dau vakaitavi kina. That's a story on its own. Na nomu start, nomu pre, au kila ni kedaru veitalanoa tiko kina. And how it ended up, I think by the time you lifted the trophy, the few words that you mentioned, marama kapitani, au kila ni na rairai ko sega beka ni vakila na bibi ni vosa ko cavuta, but you moved the nation when you used those words, you know, and then at the end, you acknowledge the right people, DFAT, PacificAus Sports, and, you know, FRU, and everyone, and even the people of Australia. Kevaka o na lako vaka na rugby.com.au, na nodratou upload taka nomuni video ena YouTube. E rairai me na sarava mada na video ya. I think it's appropriate. The giddy moment. Yes. Okay, let's just, mo sota, vei kemuni sa sara tiko mai. Mo lesu mada ga i kea, e, mo play taka mada ga na video qo. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Give me a few moments. Yes, this one. Hang on a minute. Ia. Qo na video ni Oh, vosoti au. Okay, vosota. E sega ni rawa niu share-taka. I think I have to go through a set of permission. But au na saga meu na biuta cake ena gauna lako kina na live screen. And towards the end, Iko qai acknowledge-taki iratou na nomu sponsors. Na cava na slogan? Choose quality, choose Rooster. Choose quality, choose Rooster. Kapitani, au vakasamataka, oti ga au lako i Viti, oti ga e vitu na macawa. Niu sa lai volivoli tu supermarket. Au se dau voli Rooster vakadua. Ko ni gauna ga au pasitaka na Rooster, au dredre sara ga, au tabaka sara, au sega ni mutu, au vakauta ni vei iko. Choose quality, choose Rooster. But io, vakavinaka vei ira na veitokoni. Ka ni Rooster e dua na kabani ka kila explored widely and tap into an unknown territory business wise. Yes. Sponsor you girls. Because it was something new, eh? Au kila era na kabani makawa era sega ni via test-taka something that's not being tested. On that note, like they took a risk on sponsoring us. Yes. Yes. And I know I will come back to that. My second last question to you. Coming to Fiji, landing at the airport or even boarding that flight, and I'm sure even before that, after every game, you must have watched and seen the way your fans are, na kena tukutuku ni vakaviti, na kena sa tosotosotaki tiko ga na nomudou dau ni veitokoni mai na imatai ni qito me yacova sara ni dau lai winitaka na Super W. Kau vakabauta ni na yabaki mai qo, ena gauna tekivu tale kina season, sa na dua na ka na levu ni veitokoni vua na Fijiana Drua. Na gauna cava, se at what point in time did it hit you that you girls have been inspiring, you girls have been inspiring the whole nation? Not only girls, but boys, young and old, everyone tuned in to watch the Fijiana Drua whenever you guys played. Gauna cava sa qai tekivu mo dou vakila kina, or you as a skipper, that feeling that you carry the hopes of the nation on your shoulders? I think straight after our first game against the Melbourne Rebels, when we put that huge margin score on the scoreboard, I think that's when our fan base and our supporters grew overnight. Yes. As we didn't expect it to be that big because keitou lako mai, when we left Fiji, like, no one knew the Fijiana Drua was going to Australia to play Super W. And even the Australian teams, they didn't know there was a Super W, a Fijiana Drua Super W team. So they themselves were surprised that we were in when we had our trial game against Reds. Oh, and then they're like, "Oh, that's the Fijiana Drua team." So defeating the Reds team during the trial game, like, it, I don't know, awoken the other teams to watch out for us, that we were coming. We were not there just to have a test run or a trial game with other teams, but we were there to win it. And that was our main aim to going into Super W. Nothing less but win. Right. I'm glad you took the second last question, but this will be my second last. Thank you. The way you play, I know I've asked you this when we met in Concord, Leichhardt Oval. The way you play, or the way you played, was just like sevens, eh? And the way you guys threw the ball around, offload, over the head, popping from the ground. Au qai tarogi tiko na siga, Fals, were you coached, or is it something that you guys have been practicing, or just something that, you know, it's instinctively built within because you guys have been together for that period of time? There's a level of trust that you guys have, you girls have, to offload the ball or to throw those kind of passes. Most definitely, we had to trust each other in the field because that's what makes us Fijiana. And that offload game and pop pass, all koya dau yaco tu e loma ni rara ya, it's just through practice because we practice it every day. Dau tukuna vaqo vei keitou, ke iko na kania tiko veisiga, na qai laurai ga qo ni qito. So we had to practice that every day to make us, you know, that Fijian flair that Tele say, that was our Fijian flair, that offload game, that pop pass, that throw, that kick. So that's what we had to practice it every day to nail it on game day. Nomudou sa yaco mai Viti, dou kele mai Nadi, e kila ni waraki kemudou na vanua o Vunisei. How does it feel? To, especially you, because I know you have maternal links to na sema vei Na, Viseisei. We didn't expect it to be as big as what they had done. But dua na ka tale ga na levu ni o ratou na experienced players, those who started women's rugby. Dua na ka na levu ni marau, e? Like, au tou marautaka sara ga ni sa mai sevutaki na Fijiana Drua, sa toso, e? And being recognized and exposed all around the world, it was something that they never expected to be this big. They were really happy and excited, like, it's finally paid off, e? When they started women's rugby, I think Ima, but there's older players than Ima, e? Roela, koya na neitou fullback, koya dau bula tiko vaqo na uluna. Right. Ia, Roela, o Choma, koya neitou loose head prop. Yeah, they all started, and the girls that were in the extended squad, most of them started off rugby. So they, having a competition against each other, it was really hard to choose the 30-member squad, e? So fighting for position, we made each other better, and I think that was one of the best time. E vamusuka sara ga na lui coach koya me digitaka. So when we were going preparations into going to Australia, koya tukuna vaqo, sa na digitaki ga e 10 na yalewa local base, because the others are gonna come from overseas. So sa lakolako tiko, everyone just proved themselves to get a spot in that 20, into that 30, e? So to da sa digitaki kina timi, sa qai, there were 22 girls chosen, local girls, and the other eight were overseas based, two from Japan and one from Australia and two from New Zealand. And the rest came from different, one from England, Rachel, Jade, Mima, Chio, Leonie, and there were other girls from Australia who joined in because they had taken the place of the girls who were injured. Right. From the local. Vinaka. Na taro qo sega ni oti rawa, oti vei kedaru qo e 6 na miniti. Ena rogorogo vinaka, baleta ni so na gauna da sega ni kila tu na background story, e? So what happens behind the scenes, we can only hear it now from someone who's been there, straight from the horse's mouth. Au kila ni vei ira na vakarorogo tiko mai, mai na koro, qito, a rakapi tale ga e sa dua e vurevure ni sili. Sega ni toka e dredre, ke sa rawata o Miss Bitila Tawake me qitotaka na timi ni Viti. Ena dua ga na ilakolako. Timi ga mai ni Tasiri, extended squad, captain sara ga ni timi ni Fijiana Drua, qitora tale ga, dara tale ga na singlet vulavula. Au kila tale ga history in the making, me dua na gone, matai ni gone Mualevu, gone yalewa, me captain-taka na timi ni Fijiana Drua. Ia au dau veiwalitaka tu ga i vale. Ko tale ga na tavalequ qo na matai ni gone yalewa me dara na naba 8, sa qai lai vakatinitini na naba 1, naba 2, naba 3, 4, 5, 6. Utility forward, e? Vakacava na, that's another story, Captain. From number 8 to number 1, e? Tamani duidui levu vei ira na dau veicumu ena scrum i liu. Au kila ni ra ni kila na nomu cumu tiko mai na naba 8 i muri. Kei na nomu lai vakasakaukau na naba 1 kei na naba 3. Ko ga dau tukuna ena veivosaki vakavarada, ko gagi. Ko gagi. E vinaka, vei keda na vakarorogo tiko mai, sa toboki keirau tiko na gauna, marama kapitani, vinaka vakalevu. Na Mualevu Media Team, na nomu solia nomu gauna. Vinaka vakalevu vei Commodore, vei Momo Biu, nomu solia na galala me da rawa ni veitalanoa, veirogoci domo ena vatavata qo ni Mualevu Talanoa. Au kila ni mo tukuna tiko na gauna au sa kapitani kina, au vinakata mo rogoca e dua na qiri mai vale. Au kila na gauna ya, ke a rai tiko na talevoni, mo a qiriti kabani tale mai me tukuna ga ni o koya vei iko. Claim it and receive it. Receive it. Ia vinaka, dua ga na itatau vei ira na gone yalewa era vakarorogo tiko mai, vei ira na cauravou, vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai. Dua na vica na nomu vosa ni veivakauqeti, veivakananumi vei ira, me na rawa ni vukei ira ena nodra life journey, se so beka era na vinakata me ra qitora na timi ni Fijiana. What would be your advice to them in terms of trying to achieve their goals in life? Okay, besides rugby, make sure you finish your studies. That's a good one. At least you have something to fall back on after your sporting career or sports. Yeah. But if you want to join rugby, for women, you have to be really thick-skinned because this sport is a male-dominated sport. So you'll definitely be looked down. So you have to give your 100% if you really want to prove people wrong, and do things wholeheartedly if you want a spot in that rugby career or something, you know. But yeah, and you have to have a heart of a lion. Don't give up and be thick-skinned. Dina sara. Vinaka vakalevu vei keda na vakarorogo tiko mai, sa sega tale ni dua na ka e votalutu ena bogi nikua. Kevaka e dua na ka o nanuma ni keirau sega ni veitalanoataka, e de daumaka mo ni qai vakarorogo tale mai na yabaki mai qo. Au vakabauta sa na kavetani kina Flying Fijian na Fijiana Flying Fijian. E sega ni dua na ka e dredre ena bula ni sasaga. Dua na gone yalewa, dau tiko voli ga mai Raiwaqa. Takoso tiko ga i Bright Street, qito tiko ga ena court ni volleyball ko tiko i ra oya. A vuli mai Yatsen. Sega ni dua na ka e dredre, se vakaevei? Dina. Sega ni dua na ka e dredre. Eda vakavinavinaka tale ga. Au kila ni se bera dua na lako. Au kila ni levu na nomudou ni veitokoni mada ga o iko. Ia, marama kavetani. Au veitalanoa tiko ga, sa dua mada na ka na kena overnight, na kena toso cake na nomu followers na Instagram, kei na Facebook, na Twitter, na sisinai ga, au toka ga na nomu inbox. Vei ira na via talanoa, via taro, via taba na cava soti na kena. It's crazy. I can't do much. Being a local celebrity isn't something you look forward to. Yes, I mean, who knew? Yeah, who knew something small would be this big? Yes. Ka na gauna qo Bitili Tawake na yaca ya ena rogo tu ena buturara ni rakavi. Eda na takali yani ena rogo tiko na yaca vata oya. Me vaka ni kena rogo tu na yaca i Pio Bosco. Ira na dauqito rakavi. Sinivalati Laulau. Ai, so ira na dauqito. Severo Koroduadua. Ko ira na dauqito rakavi. Na kena tekivutaki na rakavi. Na kena tekivutaki na Fijiana. Rogoca tiko na yaca ya. Bitili Tawake, ena bogi nikua, da mai vakarorogo tiko vua, da vakavinavinaka na nona solia na nona gauna, kei na nona taledi. Vei keda na via veitatarotaki koya, o koya tiko ga va na Facebook, io, o koya marama osooso. After this, after, I mean, sa na oti qo, what's the next step in terms of rugby? We have Oceanias coming up in July in New Zealand. It's against the Pacific Island teams. It's for the championship in next year in Europe against those Europe, England qualifiers for next year. The Oceania, but it's also a good build up towards World Cup, eh? Against Papua New Guinea, Tonga, Samoa, and Cook Island. And then we have, I think, two or one test match in Fiji before we prepare for World Cup in New Zealand. Oh, yeah, okay. Sa koya, vakananamaki tiko mai ena kena veivalataki na icocovi ni bilo ni Pasifika, ena sotota na marama ena qito rakavi. Ia sa vinaka, sa na keirau na cava toka na ivosaki ena bogi nikua. Dua vinaka sara toka na aua 60 na miniti na neirau veitalanoa. Au kila ni sa na qai rawa ni tavusoi, se ni qai rawa ni tacegu toka ni nomuni sa mai rogoca rawa na wekamuni, na kavetani ni Fijiana Drua, Miss Bitila Tawake, ena bogi vinaka nikua. Sa keirau vakamoce tiko yani vei keda na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai na koro, vinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai Suva, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na vuvale na Tawake, ena vanua cava ga dau tiko kina, vinaka vakalevu na liga ni veisusu maqosa, kaukauwa qaqa, ka rawa ni keimami mai marautaka tiko kina na nona cavusausau na nomudou gone yalewa. Miss Tawake, au vinakata tale ga vakadewataka yani vei Mrs Sereana Tawake, na vakavinavinaka levu ni Mualevu Media Team, ena nona dau liaison officer tiko ni Mualevu Media Team, ena nona bukutaki kina na interview vakaoqo. Vinaka vakalevu, lomani vei iratou kece mai vale, sa keirau vakamoce tiko yani, me vaka ga na kena itukutukuni, ena gauna ka tarava, meda na qai via mai domo tale kina, ni tei moce, koto mada. All right, see you next time. All right. See you. Moce. Vinaka, no tiko na noda. Dua ga ka au via vakaraitaka me baleta tiko ga na neitou hall. Mai na 2016 me yacova mai nikua. Sa oti e ono yabaki. Ono koto tu a veitou hall. Keitou sa vakavinakataki na neitou valenilotu, sa vinaka. Vakavinakataki vale ni talatala, sa vinaka. Sa qai vo tiko ga neitou hall. Keitou sa gagadre, keitou gadreva vakalevu nomuni veivuke a noda. Ni tu na vanua ni cakacaka, tu mai palagi. Se rawa ni dodoliga mai. E tarai cake tale kina neitou hall. Neitou hall dau vakayagataki vakalevu na lotu vata. Vakabibi vei ira na gone era dau laki lotu kina na Sabbath school. Na gauna yai, ko ira gone sa ra lotu tu ga na Sabbath school i Vatuniloa, Tawalagi, era sa suasua, ka sa gadrevi vakalevu a nomuni veivuke. Nomuni vukei keimami mai. Era ni me vakatotolo a kena tarai cake tale a neitou hall. Ke mani rawa na yabaki ai sa vinaka sara. Soli na ka 30 ni Jiune. Ena vakayacori tiko kina, sa sureti vei kemuni a noda. Era ni dodoliga ni veivuke mai. Keitou ni ga dravudravua, ni ga lala sara. Ka keitou gadreva kina nomuni veivuke. Keitou sa vakanuinui, sa vakabauta ni na vukei keitou mai ena vuku ni neitou gagadre kei na kerekere. Sa vakasa kina na kena levu.